ofnadwy a dyn ni'n mynd i wneud chydig bach o chillio, chydig bach o stretcho. Dwi'n mynd siŵr os di'n boi lle ydych chi, ond mae'n sgortio fyma, felly mae trio peth i gweithio chi rhy galot. Gwnewch yn siŵr bod gennych chi ddŵr. Ac nawn ni ddechrau'n gorwedd lawr, ond os ydych chi'n gallu grabio clustog, jyst i fod efo chi rwla wrth law. Yeah, grabio'ch glistog a wedyn gorwedd lawr. Ar eich matiau chi os gennych chi, ond mae carpad yn iawn, neu tŵel. Jyst gorwedd ar eich cefn chi. Gadael i'r coesau fflopian allan i'r ochr. Breichiau fflopian wrth eich ymyl chi. Cledra'r dilo yn gwynebu fyny. A wedyn ceiwch eich llygyd. So i ddechrau, jyst sylwi ar sut ydych chi'n teimlo. Ystyriwch sut ddiwrnod ydych chi wedi cael, sut wsos ydych chi'n cael, a jyst sut mae hwnna wedi gadael chi'n teimlo. Peidiwch â beirniadu'r teimlad, jyst byddwch yn ymwybodol ohono fo. A wedyn meddyliwch am liw sy'n debyg i'r ffordd ych chi'n teimlo wan. A wedyn dowch eich dilo ar y bol, bob ochr i'r botwm bol. A jyst sylwch ar yr anadl i ddechrau. A sylwch ar y man yn y corff sy'n symud oherwydd yr anadl. Ydych chi'n anadlu'n gyflym, ydych chi'n anadlu'n araf. A wedyn dechrau gwthio yr anadl lawr, reit i wylod y bol. So ar yr anadl fewn, teimlwch fel bod chi'n trio gwthio dilo allan dipyn bach. A wedyn ar yr anadl allan, teimlo'r botwm bol yn mynd reit yn ôl tuag at yr asgwrn cefn. Ond dyn ni'n tueddu i anadlu fewn i'n sgwydda, i dop yn chest, felly mae'n gallu teimlo'n eitha od ar y dechrau. Fyddwch chi'n dechrau anadlu mewn i wylod y bol. Ond jyst canolbwyntiwch ar y dilo yna. Yn mynd allan ag i mewn. Nid yn siŵr bod chi'n anadlu drwy'r trwyn os ydych chi'n gallu. A wedyn trio gwneud hyd yr anadl fewn, tu ar un hyd, a'r anadl allan. So, rhyw bedwar curiad mewn, bedwar curiad allan. Ac efo bob anadl allan, jyst gadwch i'r diwrnod, i'r wsos, eich gadael chi. Meddyliwch am unrhyw densiwn, unrhyw stres, da chi wedi bod efo fo, jyst fath o cwmwl bach, yn drifftio ffwr. A cofiwch am yr awr nesaf yma, da chi union lle da chi angen bod. A drwy gydol y sesiwn, jyst grandwch ar eich corff chi, pe bynnag ydych chi'n angen rest, nawn ni ddod i restio'n safle plentyn, dim ots fe mynd rhywun arall yn wneud, neu be ydych chi fel arfer yn wneud, mae'n boeth a falle. A wedyn yn arfer bach,
Doch, also mit dir, ich passe die Zeit, das Wickels Bach. Oh, well, den in Stretch Maul. Der Leuche Pen. Oh, well, den der Krieg nicht gefahren, wenn ich ist da. So, grabe ich ein Klistokie. Wedyn, trwy'ch ffeindio'r esgyr mis yna, y ddau asgwrn, os ydych chi'n wyglo gwmpas, wnewch chi ffeindio nhw. So, wedyn rhyw fflesh allan o'r ffordd, jyst i helpu efo'ch cadw chi'n syth. A wedyn, un rôl mawr nôl o'r sgwydda, ar estio'r dilo, ar y coesa. Dychmygwch bod gennych chi linyn yn tynnu chi fyny o goron y pen. So, mae'r cefn yn eisoes yn syth, a wedyn gweithio jyst mymryn yn ôl efo'r bottom bob. Na, wedyn ar y bach, nhw'n ni ddechrau rolio'r pen o ochr i ochr. So, jyst gweithiwch drwy unrhyw niggles yn ar y bach. Os ydych chi'n gweithio'r ddesg, lle bod chi'n dal dipyn o densiwn yn mynd. Felly chi gadw lle gyda'r gael os ydych chi eisiau hefyd. Wedyn pen yn ôl i'r canol. A wedyn cylchwyd mawr yn ôl o'r sgwydda. A wedyn am ymlaen. Rhyddhau, a wedyn plethu'r bysydd, chwedra y dylo yn gwynebu'r corff. A jyst tynnu ymlaen efo'r dylo a gwneud y cefn yn grwn. A wedyn bob anadl fewn, teimlwch y shoulder blades yna yn cael ei gwahanu efo'r anadl. Os ydych chi eisiau gweithio efo anadl UJ, neu fod ydych chi'n cael cefn gwddw dipyn bach, so fod ydych chi'n gwneud stem ar ffenas, fatha, ond efo'r ceg di cael, so neu bach o'r ton ar môr. Mae'n gallu bod yn help, jyst i arafu lawr efo'r anadl. Oedd yn rhyddhau dilo ar un peth tu ôl y cefn. So tro mae anadlu fewn i dop y chest. Wedyn rhyddhau y dilo, dod ar bysu bob ochr i'r corff. Fes i jyst yn cyffwrdd y mat neu'r llawr. A nad o fewn brichion dod i fyny. A nad o allan, llaw chwyth yn ôl, llaw dde ymlaen. Fes i yn cyffwrdd y llawr, ydych chi jyst yn sbio tu ôl yr ysgwydd chwyth. Oedden a nad o fewn brichion yn ôl i fyny'r canol. Ac a nad o allan sbio dros yr ysgwydd dde. A nad o fewn ôl i'r canol. Ac allan dros yr ysgwydd chwyth. So cerwch ymlaen efo hwn yn cyd symud eich anadl chi efo'r symudiad. Fel dyna mae'r bysydd yn dod i lawr, trwy'ch defnyddio nhw yn erbyn y llawr. Jyst i wthio chi fymryn y bellach mewn i'r twist. So bod chi'n teimlo'r twist rhwng y canol yn mynd. Ond hefyd bod y rhan canol o'r corff yn dechrau ymuno fewn i helpu chi dwystio rhwng. A raf o'n byd, cor o'n byd.
anadl fewn nesa, dilwch y pen, arosach yna a daliwch yr anadl mewn. Am 5, 4, 3, 2, 1 ag anadl allan, dil am ddod o'r canol. A rydyn ni'n gymryd wiggles bach yn y dilo, jyst i ddeffro gwylodion y breichiau. So gwnewch yn siŵr bod chi'n mynd i'r ddau gyfeiriad. A wedyn Dylan dod bob ochr i'r cliniau eto, beth sydd yn pwyntio am allan. Anadl fewn, braich y dde i fyny. Anadl allan, cropio'n y bysydd yn llawch gwyth allan, a wedyn just stretch neis. Reit o flaen y bysydd, reit lawr i'r glin dde. A gwnewch yn siŵr bod mewn codi. So mae ddech chi'n trio aros lawr efo'r ddau ysgwyl eistedd yn y dal i fod. A just yna, dwch fewn i'r ochr yn mynd. Gadwch ysgwydd o lawr. A gynadwch. A gadwch fewn i fyny. A gallan i'r ochr arall. Ewch yn siŵr bod yr ysgwydd top ma ddim yn disgyn ymlaen chwaith. A nadl fewn i fyny, ag allan, a llawn dod nôl i lawr. A wedyn, rwy'n ni bod ar yn glinia. So, unrhyw drafferthion o'r pen glinia, sydd yn bach yn boenus ar y llawr, clywch y mat drosof, neu rhywbeth y clwstog dan y bod. A wedyn, rwy'n ni bod ar flaenau bysydd y traed. A wedyn dyn ni jyst yn mynd i mestyn ymlaen efo'r dilo i safle plentyn. So mae'r dilo yn fflat ar y mat, penelins ar y mat hefyd, a wedyn restiwch y talcen ar y mat. A wedyn jyst dowch ar sylw i wylodion y traed. So ddylech chi fod yn teimlo rhyw fath o stretch. Os di o'n rhai anghyfforddus, jyst dowch ar traed yn fflat, gadwch i bysydd y traed rhyddhau. So, ideally, da chi fel hyn, ond os ddim, a fel hyn yn iawn hefyd. Gynadlwch. A wedyn, os da chi ar flaenau y traed, jyst rhyddhau bysydd y traed a gymlacio mewn i safle plentyn. So, pryd bynnag yn ystod y sesiwn, ydych chi'n teimlo bod chi yn y rest bach, neu os di rhyw safle ddim yn gweddu'ch cyrff chi, mae'r safle yma wastad ar gael i chi. A wedyn yn ar y bach, dechrau cerdded y dilo tuag at y penglinia. Ydym yn mynd i fod i safle camel, na i ddangos i chi o'r ochr, ond ydych chi'n iawn fel ydych chi. So mae'r opsiynau yn fyma. Os ydych chi newydd i hon, efallai sy'n symud i chi roi y clustog ar eich sodle chi. Gwasgu, gwasgu, gwasgu ar pan ôl yn y peth bwysica yn hwn. So, buns of steel, vibes. A wedyn yn arbach, jyst eich ymestyn nôl hefo y dilo. Mae'r chest yn mynd fyny ac ymlaen. Ac os di hwnna yn ddigon pell i chi, arosoch yn fanna, os ydych chi eisiau mynd efo chydig yn bellach, efo'ch gyfdych chi'n iawn, ellwch chi ddod y pen yn ôl. Opsiwn arall ydy trio heb y glustog. Unai ar flaen ar traed, achos diwna ddim cweith mor bell, neu traed yn fflat. So mae'n lot o opsiwnau gwahanol. Ond y peth pwysica ydy bod chi'n gwasgu y glwts yn fyma, a triwch gofio anadlu. A wastad i'n meddwl i fyny, efo'r chest.
oh, wedyn pan, dach chi wedi codi gwan yn slo bach, gweithio'ch ffordd nôl i fyny, a rwy'n ei dod nôl eto i safle plentyn, just i adael i bob dwi'n setlo yn ôl. So dylo un neu allan o'ch blaenach chi, neu allwch chi fod yn nhw efo'r cledra yn gwynebu fyny bob ochr i'r corff. A jyst restio'r talcen eto ar y mat, jyst yn adlwch. Cymrwch eiliad i checio fewn efo'r anadl, a os oes unrhyw newidiadau yn y ffordd ych chi'n teimlo. A rwan, tycio fysi the traed o banno unwaith eto. A rwan, da ni'n mynd i ddod fyny i safle ci o'i bennu lawr, downward dog. Felly, dylo mor llydan ydych chi'n gallu, so mae eisiau fysi bod mor llydan o posib. A wedyn yn slo bach, ydych chi jyst yn mynd i ddechrau codi, so bod chi ar y traed ac ar y dylon. A i jyst bangos i chi eto o'r ochr. Pedlwch y traed gymaint ydych chi angen, jyst i ddechrau deffro, gwylodion y coesau, cefn yr coesau, a plygwch y breichiau hefyd, so mae yna fymryn o blyg yn y penelins yna. A wedyn unwaith ydych chi wedi pedlo digon, ydych chi'n barod i setlo, mae'r traed yn dod tu ar lled y gliniau, plygu'r pengliniau gymaint ydych chi angen, a wedyn, trio nelu am linell syth yr holl ffordd o'r dylo, reit lawr i wylod y cefn. Dal y mymryn o blyg yn y penelins, a sbio tag at y bottom bol. Ac anadlwch. Os ydych chi eisiau dechrau chwarae efo sythu'r coesau fymryn, jyst gweld beth sy'n gweithio i'ch corff chi. A wedyn yn ar y bach, dych chi'n cerdded y dylo tuag at y corff, so dych chi'n plygu yn y thanar. A wedyn gofeilwch yn bob pineli, neu os ydych chi eisiau stretch bach ychwanegol yn dop y cefn, allwch chi blethu bysi. A jyst restio nhw lle mae'r pen yn cyfarfod y gwddl, so byddwch y tynnu lawr efo'r pen, ond jyst gadwch chi bwysau a breichiau ar dylo. Rhaid stretch ychwanegol yn yr asgwrn cefn. Ac efo bob anadl allan, teimlwch yr asgwrn cefn yn mestyn ac yn ymlacio. Wedyn yn ar y bach, rhyddhau y breichiau. A wedyn plygu yn y pengliniau ac yn ar y bach, dechrau gweithio'ch ffordd drwy'r asgwrn cefn. O'r ffordd fyny i sefyll. Dwi wedi troi'r gol ymlaen, dwi'n gobeithio bod yna ddim rhaid llachar, ond dwi'n meddwl bod yn bach yn dywyll. So, nawn ni ddod nesa i safle mynydd. Dwi'n just gwneud siw bod chi'n gyd eich gweld fi. Yeah. So, dewch chi dop y mat, felly i flaen y mat. A dewch eich traed at y gilydd. So, mae'r bodiau yn cyffwrdd. A wedyn, mae'r traed jyst fymryn i troi mewn. Wedyn, codwch bysi y traed. Lledeini gymaint ydych chi'n gallu. Mae'n gallu teimlo bach yn weird. Os byddwn ni'n blarfod neu wedi stwffio traed mewn i sgidiau, so hwn ydy'r opposite, ond gymaint yn ddech chi'n gallu, a wedyn restio bysydd y traed nôl i lawr. A wedyn un rôl mawr nôl o'r sgwydda, cledra, y dylon gwynebu am ymlaen. A wedyn jyst ceirwch y llygyd. Jyst checio mewn bod y bottom bol yn gweithio nôl tuag at yr asgwrn cefn.
a bod chi'n tynnu fyny o goron y pen. A jyst sylwch sut mae'r corff yn teimlo yn y safle yma. Dylwch chi deimlo'n neis ac yn gadael, mae'n gynnu ddahafal rhwng y ddwy ochr. A triwch ail greu hwn bob tro dan yn dod nôl i safle fyny. Wedyn agor y llygid, a ddod fewn, breichiau, yn dod i fyny. A ddod allan, jyst gadw i'r sgwydda mestyn lawr a gymlacio. A ddod fewn, mestyn fyny efo'r bysur eto, ond yn cadw'r sgwydda lawr, a wedyn a ddod allan, plig drosodd tuag at y gornel chwith. So, yn hytrach na bod chi'n meddwl lawr, trwy'ch meddwl fyny bod chi'n trio cyrraedd gornel y stafell. A meddwl fewn o'r canol. A meddwl allan lawr o'r sgwydda. A meddwl fewn nes yn fyny. A gallan i'r ochr arall. A meddwl fewn, nôl i fyny, a gan meddwl allan, dylwch yn dod i lawr, ac yn dod tu ôl y cefn efo'r bysydd yn pwyntio am i lawr, a jyst dangos i chi bach agosach. So, da chi'n meddwl am hwnna math o beth, a mae'r pennau lins yn gwasgu nôl at ei gilydd. Wedyn eto, gwasgu'r glwts, a meddwl fewn, mestyn fyny efo'r pen, a gan meddwl allan, fel pan oeddwn ni ar y llawr yn safle camel, meddwlwch chi fyny efo'r chest. Felly, mi fyddwch chi'n dod yn ôl, ond ydych chi'n meddwl mae'r bwriad am i fyny. Ac eto, os dwi'n teimlo'n iawn, ddod y pen yn ôl, dywch o bod olyfil arall, ydych chi'n iawn, yn sbio ymlaen. Cofiwch wasgu'r glwts. Fel rôl i fyny, a gan yr allan, jyst rhyddhau y dylo, unrhyw bensiwn. A wedyn nad o fewn, breichiau'n dod i fyny. A nad o allan, dylan dod o'r canol, plyg yn y chanar, reit lawr at y mat. Plyg i'r pengliniau gymaint ydych chi arnyn. A nad o fewn, da ni dod hanner ffordd yny, cefn sydd, dylo, yn restio rhywle ar y coesau unrhyw le lawr y penglinia. A wedyn jyst sbiwch rhywbeth ar o'ch blaenach chi. A wedyn ar y rhan o allan, mae'r dylo yn plantio yn Llydan bob ochr i'r traed tu a lle disgwydda. A wedyn, dyn ni'n mynd i ddod nôl i planc neu hanner planc. Unrhyw drafferthion am y gwylodion o'ch cefnach chi, dowch chi hanner planc. So, wneud jyst dangos i chi ar ochr. Fel y penglinia lawr. Mae'n bel arall. Cyn ddysydd o dop y pen i weld y traed. Cadw'r pennau lins i mewn ac yn ar y bach mewn cyn ddysydd dan dod yr holl ffordd lawr. A wedyn rhyddhau bysydd y traed, rolio'r sgwydda yn ôl, a ran o fewn. Sbio fyny, gwasgu'r blwts eto i cobra. Trio cadw'r sgwydda lawr. A wedyn ar ran o allan, push yn ôl i safle cu unwaith eto. So pedlwch. Os ydych chi angen, cyn setlo. A wedyn gwnewch y checklist bach na. So mae'r bysydd yn Llydan, plyg bach yn y penelinian. Digon o gap rhwng y clustiau a'r sgwydda. Plygu gymaint ydych chi angen yn y coesau. A gynelu am linell syth o'r dylo i wylod y cefn. A nad o fewn, plyg y penglinia a sbiag at tuag at y dylo. A gynnau cerdded ymlaen, tuag at y dylo, neu reit mewn i'r clinio yna a bydd yn spring ymlaen fyny chi. A nad o fewn, cefn sydd, sbio ar y beter o'ch blaen chi. A nad o allan, plyg i'n y chanar.
A wedyn ar y lan ar y fewn, dod yn araf yr holl o'r fyny, drwy'r ysgol yn cefn, breichiau, dod i'ch pen. O'n i allan. I samas di ti. A ni gymryd hwnna unwaith eto. A nad o'r fewn yn ystyn fyny. A nad o'r allan, blwyg yn eich anar. A nad o'r fewn, cefn syth, sbio'r o fetr o'ch blaen chi. A nad o'r allan, plant i'r dylon llydan. Planc neu hanner planc efo'r penglwyni lawr. A wedyn yn cadw'r penelyn i mewn lawr ych chi. Rolio'r sgwydd yn ôl, sbio fyny i cobra. Ac ar anodd allan, dod i safle ci unwaith eto. Ac ar yr anodd o fewn nesaf, dwi'n mynd i gan ymlaen efo y droed chwith. Plantio rhwng y dilo. A cadw y droed gerdd ar flaenau y bysig. A wedyn ar anodd o fewn, dod i fyny efo'r breichiau uwch y pen. Cadw'r sgwydd a lawr ag yn llydan. A mest yn fyny a dal i'r anodd. Os ydych chi'n gweld eich hunan yn waplo, jyst symwch y droed blaen a allan i'n bach. Ac ar anodd allan, dyn ni wedi groesi y corff efo'r llaw gyferbyn ar goes sy'n mlaen. So mae'r llaw dde yn croesi y corff, a dyn ni'n dod ar dylo i safle gweddi. Anodd fewn cefn sydd, ac anodd allan, defnyddiwch y penelu ma'n erbyn y goes i helpu chi dwysio. A na fel fewn dod nôl i'r safle cynt. A wedyn ar anodd allan, dych chi'n mynd i agor allan i rhyfelwyr dau. So os ydych chi lle ydych chi'n edrych fan ysdych chi o'r ochr. So brych chi allan yn llydan, coes chwyth wedi plygu, coes ne yn syth tu ôl i chi. A mae'r droed gefn yr ystod i troi fewn dipyn bach. A wedi meddyliwch y shoulder blades yma yn toddi lawr y cefn tuag at y mat, so fydd yma yn agor yn llydan neis. A wedyn ar anodd o allan, dyn ni'n dechrau tipio yn ôl. Restu'r llawn ar rwla ar y goes gerd, ddim ar ben glin. A wedyn mestyn fyny efo'r llawn flaen yna. A nadol fewn, nôl i'r rhyfelwyr dau, a wedyn syfwch y goes flaen, a jyst syfwo y traed fynbyn at ei gilydd. A wedyn, ar anodd allan, mestyn mlaen tuag at y bu, tan ydych chi'n methu mynd i'n pellach, a wedyn symud y breichiau, so ydych chi'n gallu restio y llaw flaen ar y goes flaen, unrhyw le blaw ar y ben glin, neu mae'n gallu flotio. A ti'n gwneud yn siŵr bod chi'n disgyn ymlaen efo'r top yma, so teimlwch fath o bod chi wedi cael eich sgwasio rhwng dwy waw neu toaster neu rhywbeth. A wedyn os ydy'n teimlo'n iawn ar y gwddw, sbio fyny tuag at y llaw chwith. Mae iwjai, anodd iwjai dda i helpu chi'n hon. A nadol allan, plyg i'n ôl trwy rhyfelwyr dau. A wedyn dyn ni'n mynd i wneud olwyn rownd efo y breichiau nôl i'ch plant chi neu i'ch hanner plant chi. A wedyn pan ydych chi'n barod, lawr ych chi tuag at y mat. A nadol fewn, sbio fyny cobra. Mae gennych chi opsiwn y fama ar ych anodol allan chi, unwaith wedi restio'n safon plentyn yn bach. Neu os ydych chi'n hardcore, ellwch chi ddod fyny i safle ci. Byddwn ni fyny am rhyw 5 anadl.
just checkiwch mewn efo'r anadl, sut mae'r corff yn teimlo, sut mae'r prysurdeb yn meddwl. Os ydych chi'n dal yn ffendiwch chi'n yn drifftio ffwr, yn meddwl am beth ydych chi'n mynd i wneud i swper os ydych chi'n mynd i gael o eto, neu ydych chi'n gorfod wneud fory gwaith. Just gadwch chi'n fod fynd, fath y cwmwl bach, a just dowch yn ôl i'r rwan. A wedyn, os ydych chi yn safle plentyn, dowch yn ôl i safle ci. A wedyn, byddwn ni'n cymryd bob dim ar yr ochr arall. So, ar ydych anadl mewn nesaf chi, mae'r droed dde yn dod ymlaen tro yma. Troed gefn a'r flaenau y bysi. A wedyn, ar anadl fewn, destun fyny, sgwydda llydan. Diolch chi ddim yn siŵr bod y ddau glun wyn y lai'n sgwad i glun wrth i mae'r goes gem yn gallu llusgo'r glun yn ôl. A gan anadl allan, croes i'r corff efo'r ddau chwith. Dod ar dylo i safle gweddi. Os ydych chi'n woblo, cofiwch symud y droed flaen allan dipyn bach. A anadl fewn wedyn cemsydd, ac anadl allan twist. Ac anadl fewn yn ôl i'ch safle chi breichio fyny, ac anadl allan agor i'r fel o'r ddau. Chi'n iawn lle ydych chi, mae'n i jyst angos o'r ochr. So jyst checiwch hefyd bod y ben glin flaen yma ddim wedi mynd heibio'r sodl. Os ydy o, jyst symwch y droed ymlaen dipyn bach. Coes gefn yn syth, troed wedi troi mewn, a wedyn dylan llydan a torri'r shoulder blades yna lawr, yr asgwyn cam. Ydych chi'n sbio dros bus canol y llaw dde. Ac yr anodd o allan, tipio nôl, restiwch y llaw cefn ar y goes gefn a sbio mewn i gledr y llaw dde. A'n allan, nôl i rhyfel o'r dau. A wedyn syffu y ddwy goes a shyfflo mewn dipyn bach. A'n allan, nestu ymlaen efo'r llaw na. A wedyn restio y llaw ar y goes. So unai, gafel yn y goes neu jyst hongen. A wedyn sbio fyny os ydy'n teimlo'n iawn ar y gwlw, os ddim, jyst sbio lawr. A'n adl allan, plygu'r goes flaen, nôl i rhyfel o'r dau, ac am yn finiasa ola ni. So, ola ni drosodd efo'r bleichiau. Flanc neu hanner flanc lawr y chi. A rolio'r sgwydda nôl i cobra. A wedyn unwaith eto, unai dod i restio yn safle plentyn, neu os ydych chi isio workout ychwanegol, dowch i safle ci. Ac eto, checiwch mewn efo'r anadl. Gymwch fawr os ydych chi isio. A jyst dewch sgan bach o'r corff, sylwch yn sut mae'n teimlo. Mae'n gymharu ar ddechrau'r sesiwn.
gael yr anadl fewn nesaf. Dod nôl un safle cu ola ni. A wedyn sbiwch ar y dilo a wedyn ei plygu mewn i'r glinia, plygu pen glinia a defnyddio fo fel spring i ni ymlaen neu cerdded ymlaen tuag at y dilo. A nad o fewn, hanner ffordd fyny cefn syth. A nad o allan, plygu'n eich hanner. Jyst rhowch sigl bach, wigl bach i'r pen, jyst i fyddai unrhyw densiwn yn y gwddw. A wedyn yn ara bach, a nad o fewn gweithio'ch ffordd fyny. Drwy'r asgwrn cefn, weichewch y pen. A nad o allan. Drws am astiti, a wedyn nhw'n ei ddod nôl i safle mynydd, so bodia y traed efo'r gilydd, traed yn troi fymryn i mewn, cael llygyd. Clywed yr ardilo yn gwynebu am ymlaen. Nes yn fyny o gor yn y pen. A jyst sylwi ar eich lliw chi bellach ydy wedi newid, ydy wedi'n peth. A checiwch mewn efo'r anadl hefyd. Os ydych chi'n gweld bod wedi dechrau mynd chydig yn gynt, jyst dowch ar sylw i arafu'r anadl. Reit i lawr, a gwffio fo reit lawr i wylod y bol. A rwy'n jyst dowch eich sylw i pa syniad ych chi'n dod o'ch cwmpas chi. Sylwi ar unrhyw beth ydych chi'n gallu arogli. A wedyn agor llygyd. So nawr ni ddod i safle coeden nesa. So i ddechrau, ydych chi eisiau plantio y droed fenau o'r sylfaen da i'ch hunan. So codi bys i ddechrau, lleddu un nhw, a wedyn fynd nhw lawr. Wedyn sbiwch am rhywbeth i ganolbwyntio efo'ch blaen i chi, jyst rhyw farcyn o'r llawr neu cadar, be bynnag. A wedyn yn ar y bach, ydych chi'n mynd i ddod ar droed chwi tuag at y dde. Ydych chi yn mynd i ddod ar flaenau y bysydd, neu allwch chi ddod ar droed yn erbyn gwylod y goes, neu codi fyny i dop y goes. A wedyn unwaith ydych chi yn teimlo yn solid, allwch chi ddod ar dilo at ei gilydd. Os ydych chi'n ffeithio chi ddim yn moblan, jyst ailsetiwch a trio eto. Bys i the traed, a wedyn, fendiwch sbot chi. A bydd fel anadl haws yn byd ydi o. Gennych chi'r beth stressful ydych chi'n gorau wneud. Na, ffeindio cornel bach dan wel, sefyll ar un goes, jyst cyn neud o dwi'n ffeindio'n helpu.
Os ydych chi'n ffendi bod reit hawdd, allwch chi drio cael un lygad. Os ydy hwnna'n iawn, allwch chi drio cael ddwy. Dwi'n ffendi hwnna'n amhosib. Just gweld beth sy'n gweithio i chi. Rhyddhau y goes, gymryd unrhyw symudiad ydych chi angen, a wedyn trio ar yr ochr arall. So, cofio plantio'r droed, codi a lledaenu beth sydd y traed, a wedyn pan ydych chi'n barod. Codi'r goes, a dilyn safle gweddi. Cymryd unrhyw symudiad ydych chi angen, a wedyn grabiwch eich glustog os ydych chi eisiau eistedd ar glustog a ddwn ni i eistedd lawr. Ffendio'r esgyrn na eto, symud y fflesh. A wedyn coesa allan yn sydd. Codwch y traed. A wedyn rôl mawr nôl o'r sgwydda. Dyl yn dod bob ochr i chi. Yn teimlwch y bottom ball na jyst yn gweithio nôl ddymryn. Sgwydda reit i lawr. A wedyn triwch jyst mestyn y breichiau dipyn bach. So ddech chi'n gwasgu mewn i'r dylo. Dal i gadw'r sgwydda lawr. Ynwch chi jyst sylwi bod y pwysau'n dod o ddi arwylod y cefn. Jyst yn rhoi'r holiday bach neis i wylod y cefn. A wedyn ar y bach, jyst pwyntio un droed. A wedyn newid a pwyntio llall. Mae gymaint o ran o'n traed ni wedi cael ei lincio. Efo'r corff, ond da ni'n teulu am hofio amdano nhw, er bod ni'n cerdded y gwmpas arnyn nhw, drwy dydd bob dydd. So, jyst gweithiwch drwy y muscles bach na, a'r esgyn bach yn y traed. Trio cadw'r coesau yn syth, a trio dal i wthio mewn i'r dylo sgwydd a lawr. Rwy'n tro yma, plygu, so bod chi'n pwyntio y ddwy droed. Gallu bod chi'n bach yn anghyffyrddus. Just yn adlwch drwy ddefo. A wedyn flex efo'r ddwy. A gwych chi ymlacio y breichiau yn ôl i lawr. So cefn sydd, coesa sydd, a wedyn yn ar y bach, jyst dechrau cropion ymlaen efo'r bysu. Trio arwain ymlaen efo'r chest, so bod y cefn dal i bysu. A wedyn pen dych chi'n methu mynd dim, pellach jyst gadael i'r pen, hwngio dros y coesa. A dysdych chi eisiau stretch ychwanegol, chi afael rownd gwylodion y coesa, yn y luniau allan, a wedyn jyst tynnu lymryn i lawr. Teimlo'r stretch a'r hyd gen y coesau ydych chi'n edrych yn barod. So, be bynnag sy'n gweithio i chi. Efo bob anadl allan, teimlo'ch gen y coesau yn ymlacio
ac yn mesin. Ydy ar gael chi, allwch chi ddechrau mynd am y bodiau hefyd, rapio y ddau lys. Rwy'n bodi'r traed, penelins allan a dechrau mestyn, jyst gweld beth sy'n gweithio i chi. A wedyn yn ar y bach ar anglwm fe, dod yn ôl i fyny efo'r corff. Wedyn, dyn ni am ddod ar drwy'r chwith i mewn. So, mae jyst yn restio yn erbyn top y goesau. Ac eto, a'n ar y fewn, triwch sgwario i ffwrdd efo'r cliniau yna, so mewch yn siŵr bod chi ddim ar ych ochr fel yna. A wedyn yr anadl allan eto, goes sydd, gropi'r hyn ymlaen. A wedyn, jyst gadael i'r pen ymlacio. So, dyn ni rili eisiau dechrau arafu'n hunan lawr rwan, dechrau gweithio tuag at y Shavasana, yr rhan ymlacio ar y diwedd. So, rili dechrau arafu'n yr anadl rwan. A'n edrych fewn yn ôl i fyny efo'r corff. A wedi'n newid ochra efo'r coesau. Codwch sgwario ffwr eto efo'r cwynion yna. Coesydd, troi dyma i fyny. A'n edrych fewn mestyn fyny efo dop y pen. A gan edrych allan, cropi'n ymlaen. A'n adl fewn yn ôl i fyny efo'r corff. A wedyn dwch ar traed yn fflat ar y mat, tu a lled y cliniau. A wedyn pwys yn ôl dipyn bach efo'r corff. Jyst i roi lle i chi ymlacio'r windscreen wipers efo'r coesau. Ochr i ochr. A jyst sylwi ar wylod y cefn yn rhyddhau unrhyw densiwn. Wedyn yn ddod o'r traed at ei gilydd. So, ydych chi'n edrych am siarp deimont efo'r coesau. Ewch yn siŵr bod chi wedi ffeindio'r esgyrna unwaith eto. A meddwl fewn cefn sydd, ydym os lle mae'r traed, efallai bod nhw'n rili agos ato chi, efallai bod nhw'n rili pell i ffwrdd pawb efo cwyniau gwahanol. A wedyn ar yr anadl allan. Jyst mestyn ymlaen. A wedyn os di ar gael chi, dyma ar y mat a jyst gadael i'r pen ymlacio drosodd. Ac yr anadl fewn yn ôl i fyny. A dyn ni'n mynd i ddod i orwedd yma i jyst dangos i chi gyntaf beth dyn ni'n mynd i wneud. So, bo chi ddim yn gorfod codi yn ydych chi wedi gorfod lawr. So, bydden ni'n gorfod yn fflat, a wedyn bydd un goes yn dod i mewn, a wedyn bydden ni'n croesi y goes drosodd tuag at y llawr. A'r bwriad ydy dynol'r twist, a wedyn ostio yn teimlo'n iawn, allwch chi godi y braich gyferbyn i mynd ar stretch yn bellach. So, dwch chi orwedd ar eich cefnau chi. Gymrwch un anadl fawr i mewn. Ac un anadl allan.
ac ar y fan adl fewn nesaf. Dowch ar goes chwyth i fyny, i mewn i'r corff, a jyst gafel yn y bo am un anadl. A wedyn ar yr anadl allan nesaf, croes i'r corff, efo'r goes. Gwnewch o'n neis ac yn araf. A wedyn os diwn yn teimlo'n iawn, allwch chi godi'r rhaich hefyd. Ac efo bob anadl allan, teimlwch yr asgwrn cefn yn rhyddhau. Botwm bol dal yn gweithio mymryn tuag at yr asgwrn cefn, jyst i arbed unrhyw niwed i wylod y cefn. Jyst mwynhewch bob anadl allan yn hyn. Ac ar anadl fewn, dowch yn ôl i orwedd ar y cefn, un hyg bach arall mewn i'r goes yna. A wedyn y goes yna lawr, a'r goes dde yn codi. Ar yr anadl allan nesaf, croes i'r corff, cymryd y twist, a'r braich gyferbyn yn codi os di'n teimlo'n iawn. Ac ar anadl fewn, dod yn ôl ar y cefn, dowch ar ddwy goes fewn wan, a jyst siglo dipyn bach, ochr i ochr, breichu'n gafael rownd y coesa, jyst mwynhewch y masaj bach na'r wylod y cefn. A wedyn yn aro bach, coes yn dod yn fflat ar y mat, breich chi yn dod allan. Unrhyw drafferthion efo gwelwch eich cefn chi, croeso chi gadw y pengliniau wedi plygu efo'r traed yn fflat. Os diwn efo i cyffyrddus, jyst eisiau i chi deimlo'n cyffyrddus ar gyfer Shavasana. Cymwch ddiod os ydych chi eisiau cyn ymlacio. Os ydych chi eisiau sioi golau ffwrdd. Gwnewch yn siŵr bod chi'n gyffyrddus ac yn hafal ar eich mat chi. A wedyn ceiwch eich llygid. A jyst sylwch ar yr anadl. Sylwch ar eich lliw chi, os ydych chi'n teimlo lan ydych wedi newid o ddechrau'r sesiwn. A wedyn dowch ar sylw i'r traed. Sylwch ar yr holl gyhyrau a'r esgyn bach. O gwmpas y traed a chfer chi. Ac ar y anadl allan nesaf, jyst gadwch i'r traed bob un mysl bach ymlacio. A wedyn gweithio'ch ffordd fyny drwy lodyn y coesau. Fyny at y pengliniau. Ac ar yr anadl allan nesaf, jyst gadwch chi'r ardal yna i gyd
I dod i mewn i'r mat. A wedyn dod ar sylw i dops y coesau, rownd y glwts, dyn ni'n gwneud dipyn o waith ar hynna heddiw. Rownd y cliniau, muscles mawr na yn dops y coesau. A ger yr arm adl allan nesa, jyst gadwch chi ddweud gyd fynd. A wedyn gweithio'ch ffordd fyny, i gadw rhwnd y botwm bol, fyny at yr ysgyfaint, yr asena. Gwylod y cefn a gweithio'r ffordd fyny tuag at y shoulder blades. Ac ar anadl allan, gadwch chi ddefo gyd fynd. Fyny dros y top, rownd y sgwydda, da ni'n gallu dal lot o densiwn yr ardal yna. Fyny drwy'r chest, lawr y breichiau reit lawr i flaen ar bysydd. Gadwch chi bob dim ddim ond drwm a gadael fynd. A gweithio'ch ffordd fyny drwy'r gwybod chi, reit dros dop y pen, a'r holl gyhyrau bach yn gwynebau ni, dyna mynd yn sylwyd yn eisiau nhw. Clystion ymlacio, eilion ymlacio, llygyd yn ymlacio yn y socets, tafod yn ymlacio yn y ce, gwyfysau'n gadael fynd. Jyst eich sylwi rwan ar beth ydych chi'n gweld eto. Ydych chi'n dod â mymryn y symudiad mewn i'r bysydd, y bysydd y traed. Dechrau gwneud y symudiad yna chydig bach yn fwy. Grandwch ar eich cyrch chi. Cymrwch unrhyw symudiad ydych chi am.
Cerdyn ar y bach, dowch i orwedd ar eich ochr neu chi. Wedyn defnyddio y llaw chwith, jyst i wythio chi'n anfynu'n ar y bach. Croes i'r gwysa. Enw ni orffen efo un anadl fawr i mewn, rych i'n dod uwch y pen. Ac allan drwy'r canol i safle gweddi. Namaste, bawb. Da iawn. Diolch am ymuno, gobeithio eich na chi fwynhau. Diolch meddwl bod o'r gymdrefnu. Os oes gen unrhyw cwestiynau neu beth, ella anfonwch messenger i fi, achos dwi dal methu gweld unrhyw negeseuon ar hwnna fi'r reswm. Ond, yeah, just ar messenger. Ac gobeithio gwych chi gwsg da. Ac ie, tyfa. Y fwch digon o ddŵr hefyd. Mae'n boilin. Ond beidiwch llach efo dros ydych chi'n ambod dwi. Reit, dwi am ymadael.